batebeli nakabatebeli engakiri Mobwati ngabataye mokobwati enki ekobaira echoo mokobwati enchoke ekobaira araria ase oboke nje ngabwati enchoke bono mana arore gavana naye gwachagire kombwati bwambwati gochiaria otherwise ebira abasambe gose bano baminto gake ekende rere twachire gase torega ekera twachete ngakiri ende twachete ngakie campaign tukabakwanira buya rero etwachire kuigore gento kirige ku industrial park moinaria abasaye baminto ekarakari nayo gavana ekera ni mogochi kutenenera na waziri wakati mtaenda kuajiri vijana wa kufanya hiyo kazi tafadhali msilete watu wa nje. Watu tunataka wafanye kazi ni watu wa hii area. Wakati watu watawekwa hapo, watu wa kuweka stima wakuwe watu hapa, watu wa kuleta mawe wakuwe watu wa hapa, watu wa kuleta maji wakuwe watu wa hapa. Tusianze kuitisha vijana maneno ya skills ya kubeba mawe na ni kitu wanaweza beba mbio mbio. Wasema na wamito wake gisairo tima itingi kwale kukwana lakini nago kani wasema na wamito wake nago kani ngoma ayembwati buya tingo kuna mbwati buya nkwegeri nje natanga naso mungwana oyo ayo konya kubwati matari nkoko sambabire mbwati buya nkwegeri na kiyo chikorosie bintaso mungwana oyo naye Steve unoko bare okosabe bintu gwasabire para wasabire binte ibinde egento kweba no kusabira abantu abage stima egento getekenene mona abantu baminto bachandegete ne stima sebi nyoro motageti stima sebi nyoro motageti stima sebi nyoro buno okoira naga gokwana nsabira abantu abestima nekende nsabira abantu abo bwoyo banyorange gamba akogenda atambe gochikoyi gosema nabamito wake lakini ayo gentoro muyanko igwerore ari asina achire nkareto bwoyo kirase naye nkorigide ntira eweekend ngira nega ebitokwana mono ngira naye ga Tuesday nda to bwoyo naye ga abantu baito banyoro bwoyo mwanjiranire mbuya mono gake abana baminto Moses niwe nyamira nje nimba anchete no